Ase emeremo emiya yakorekire ase ogokwa kwa omwana oyo one. Amariko agoteba ng'a, ng'a ntwamwanchete lakini Nyasaye omwanchire mono, na intwe nabo togoetaba Nyasaye omwanchire mono, egekogera omwana oyo ochandekire na okoromwa kwa omobere oye, naende ntori ang'e, gaki mbatebie obwaro obo, ase obobe ng'a obwaro na obobe generally, obwaro na obobe, ebobwate amang'ana amakong'u. Omwana oyo one orwarire. Ntorora ntoranye korora rinde, yanyarekanire orarire, yaani orarire okorara kwa kwa mirere, nachete korifa park yaani ekero ngoika ba narifa park na omonto mbora abakwete korwa ritang'ani mbora mbanya kororekana, na omwana oyo one igo ochire, infact mbatebi, elife twabwate na enkong'u, omwana okonya otorusirie atambe, otosukirie ang'e. Nonye nabarache baikeka, nabo bakorora ng'a efisoni ki abwate gochia motwe. Ntageti koba ng'a nko ngochangia, ng'irane park, abairi na abasani ba boss one, korwa Kenya igaa mpaka America, generally America, onye mbwate obwoba, eranyarekane omwana one, taika igaa. Nkona gosaba Nyasaye, nkona koirwa konya gosaba Nyasaye, Nyasaye oku orwe amabera abeene, okune kera oyomo, omwana one oyo anyarekane, abanto ba Nyasaye basogie amaboko, chisani bandetere omwana one, nari nare gocha koeba ekero narorire bono buna bono omoroche iga, nimache koeba ng'a noo omobegete aria, tari are kobera America ande abase goikera mambia eyemo ngoteba ng'aki, ngocha gocha akare gose, toimerane ase enka eye. Mbatebie narerire mpaka narusire mwabo natebirie ng'a ki, faida teiyo ya okorera oko. Naende ntware oboremu, na omorwaire inde, nyecontrol, nainche timbasa gosira. Amang'ana akwanirwe amange, igoro ya korwa omwana oyo one asirete, tintageti korigereria nkobatebia naende tintageti montebie. Timanyeti naende gese gese abanto baito bakure, gaki abanto mbakweti? Mwana koigwa emekono buna eye, taisainie emekono, nonsense. Yaani batirigoyire, bakwanire obosensi, baramire abanto baito generally, batamaeti ng'a obwa ng'a inki kiarusia omwana o Kenya ekamoira America? Iga airurugete igo agato agatoka America, tari banto baruete support, one on one, ekagera omwana oyo akagenda America, iga atogete oo igo rioka. Korwa okoiborwa gocha gocha, nabo bare bakarora ng'a mbwamate ki bwarenge ase abaibori na omwana oyo. Omwana oyo na omwana oeterete amatemo amabe, mpaka nonye na ogokwa kwaye gotoete gwasi gwasianana sana. Abanto bamana koimokia echukumu eywo, basoa gwetogeria, omwana oyo one naende akwane pi iga, sichagwai tu si yeye hata siku moja. Naende nere tokogwasiriana, na namoboria naki baba. Kwanyorire ki kwanyorire message ende egoteba kende kiya, onkwanere egere ntige ebirengererio. Bono ng'ai bakorusia amang'ana ng'a namoseriri ng'a nakorire eke na eke, yaani omonto nobe barimo lakini naende bamanye iga, omwana oyo one, ere namanyete ngokwa agochia, aliongea mambo yote kwa mimi, emessage antigerete, tinko mistake in my life. I better die, onye nkomistake ase omwana oria, na inche buna naiborete Boaz, nere nabo mama amoi mama omwabo amoiborete, nsoe koreta obo nonsense nsoe komorora buna omonto omoriri eh. Omwana oria buna andierete omwando, koranche, naende egento kerameki yaani timbasa kotwara estroke, na ogotwara oboamate na omwana oria amo na omwana oria abwate o Boaz. Ekero abere enyomba eria, narangeria, neba na egasi aranyore na omokari tindi komotanga tachi koerigeria, lakini ang'inyore, naintwe tomoinyore. Ekero agocha atebe mama igoro iga abwo mwansokerie ebinto biakwo omogaso ngocha ande, eki ngegokomeki buya. Enyomba ngochia goto gosoncha, nsonche enyomba eria nkiere ameki bono ase obogima bwane. Abwo mwakwane amang'ana amabe, goteba ng'a omwana oyo ochire twamoserire, motige. Abana bane mbakwana, tingosoa koirora, lakini igo nkomenta naki, ntobwati bwamate bobe na omwana oyo. Onsi pi, abana bane korwa America, abairi na abasani ba America, abasani ba Kenya eye, ase aito. Abana baminto batekire echikumu y'omwana one. Nyasae abaseseni naende abamentere, imoremerwe emebuko yaino. Abwo mwensi pi mwaruete are na ang'e mwachete kosuria amatanga aya omwana one. Nyasae abairanie buya mpaka ase mwaruete. Egento gioka nkobatigera, amasabo naende motoinyore. Mbuya mono. Asante sana omong'ina Teresia, mbuya mono Nyasae akoe oboremu, naende mbuya mono ase eng'encho yokoenekeria baria bobogenki, na abanyabitina, na abaitani. Mogusia atebete ng'a morogi ataragoita, morogi ataragoita.